Mbok Yu Déa niki galah katur. Om. Jani orang ngartos tuh. Kena tuh. Terus sing ngomong tuh. Kacarita ring tlenging wana. Inggih, Ratu Ida Dané pangrena para pamiarsa Radio Genta sinareng sami. Sané mangkin titiang jagi ngatur ningayang parindik irika ring tlenging wana. Wénten resi luwih gati. Irika ring tlenging wana wénten resi dahating luwih mautama. Maparab Resi Pulaha. Nanging parabida Sang Maharsi sané wénten irika ring tlenging wana, boya kéwénten tios, wantah Ida maparab Resi Pulaha. Iring rabi satya bakti. Taler Ida Sang Resi Pulaha punika kairing antuk rabin Idané dahating subakti pisan. Diaksa rama parab rabi Lar mungguing kawéntenan parab rabin Idané punika. Boya kéwénten tios, wantah maparab diasrama kadi asapunika. Laki rabi suwi sampun Ri sasampuné Ida sué marabian sareng kekalih. Dados punapi-punapi salanturnya, durus, durus, cari-cari lanturan. Ini apa mesuling suara? Bayang suara absurd. Ané béro. Hah? Suara ané béro tadi pulung. Dasar gitu. Mau persis suara pesu. Padahal tadi kan parau suara, tapi Yadiastun sué-sué Ida sampun marabian. Sakémaon durung numbuhin sané kawastanin sentana. Raris ngrastiti. Ini nomornya ya, Mas. 4160 itu sama 61. Oke, catat ya. Duaning sué Ida nénten numbuhin kawastaning putra, mapikayun-kayun, kadi kawéntenan Ida sareng kekalih. Jagi, jagi ngrastiti kadi asapunika. Nguntap Ratu. Mangda asung nyicén oka. Pikayunan Ida makakalih punika jagi ngastawa Ida Hyang Betara. Mangdéné Ida madué putra punika sané kapicayang antuk Ida Betara punika sané pikayunan Ida. Ini buka.